Nej txom nyem lawm zaum thoob xwb. Tam sim no peb phav tab nas os. Cov thaum ib zaug txog mas yog cov neeg txom nyem na, tam sim no yus muaj nyiaj lawm, cov no kim ho tsis yooj yim lawm, cov no zoo, cov no mas nws tsis muaj tus ceg tsis qaij li, tus no nws tsis qaij tsis ntxeev li. No mas thiaj khov yog. Koj mus khaws los xwb as, cov no dab tsi thiab cov no? No yog tshuaj 12 yam, tsiaj 12 lag nyiaj. Zoo tas puas tsav puas yam lauj. Zoo mob kas cees noom nais kis li vas luj dej, mob qog tod dev, mob qog noj ntshav, mob txias, mob kiav txhab riam raug tes. Yaum koj mus tham hluas nkauj hab. Cov niag hluas nkauj hauv lub zos no es kuj tsis nyiam, koj mus tham leej twg no? Nyias npaj ib ntsib pem kev pem. Koj mus tham Maiv Paj. Yog kab tsis nco qab npe. Maiv Paj muaj pob kab ntxo es, niam lawv pob kab ntxo. Muaj qhov ib. Maiv Paj kuv tsis nyiam, Maiv Paj es koj mus, kuv mus tham rau kuv mog. Maiv Paj muaj pob kab ntxo. Kuv nyiam. Yuav tham mas mus tham Maiv Ntxawm mas tseem zoo nkauj zog os. Maiv Ntxawm nyob qhov twg? Ub, twb nyob ntawm Maiv Paj los qaum kev pem toj kiag pem ne. Tsis pom. Koj coj mus saib na. Maiv Ntxawm yuag yuag, Maiv Ntxawm yog mus pem roob ntshe cua tshuab ntshe ya xwb os. Khawm. Maiv Paj thiab Maiv Ntxawm koj kuv xav koj. Ub, yog kuv tham ces kuv hais ntshe kuv coj koj tham los pluav xwb. Tus twg los tham, wb mus tham kiag ces yuav kiag na. Ub, tab sis xav yuav poj niam, wb mus tham kiag yuav kiag. Koj yuav poj niam koj twb muaj tsawg xyoo lawm? 12 xyoo na. Ub, soj, koj tseem tsis muaj 12 xyoo ntag. Koj yug thaum twg mas? Yog qab yug thaum dej nyab nyab ntawd cov xyoo, thaum dej nyab nyab twb cog liaj tas, twb cog nplej tas puas yog? Cog tas xwb. Koj yug thaum cog nplej tas. Ub, npawg, ntev dhau wb tsis tau sib nug es. Koj yug thaum cog nplej tas, kuv yug thaum hlais nplej es leej twg hlob leej twg na los? Nyias hlob nyias xwb. Nyias hlob nyias xwb. Ab, mus los mus xwb tiag, tab sis kuv niam ntawd yuav kom muab cov tshuaj no kho zoo es peb yuav nqa coj mus puag tim Amelikas no na. Mus los xwb. Kuv thiab kuv niam nqa tau ib co ntshav kab pum los thiab, peb yuav muab xa nrog cov ntshav kab pum mus tim Amelikas. Muaj cov ntshav kab pum rau ua ntshav ciaj wb noj tau mas. Ntshav kab pum kim li kim na, koj yuav muab ua ntshav ciaj noj ib ntsis, kuv niam kuv los txog ces kuv tsis. Koj hais tias pawv. Kiag na. Koj tsam kuv muab cov no cia rau tsam ib pliag kuv niam los txog kuv niam cem kuv. Es Maiv Ntxawm ntawd na, mus pluav, Yog xub yog poj nrauj mas mam rhuav hluas nkauj rau Mev tawm thiab uas Paj ntawd lauj. Tsis hais li. Hluas nkauj no yog yus tham mas tau siab khuv, tau ntau mas mam li. Es ua cas koj txoj kev faj tag npaum? Es wb tuaj mus qhov twg os? Qhov tas wb tuaj rog rog ne. Yuam kev os. Tsis kom ntsia kev ntsia kev. Tuaj dhau mus pluav lawv lub tsev no. Qhov no mus no nrad twb nqis mus nram, pub nram, qhov no mus nram Looj Hej xwb. Nram Looj Hej nram Tub Nkub Twm puas yog? Mus no ces koj saib mus no txog nrad ces nce lub roob ntawd nqis ntawd hauv ces twb yog nram Looj Hej. Ces nce ntawd mus txog ntua pem toj ces roob Kub Twm nyob pem. Ces lem mus sab tom no ces twb yog tom thoob Hais Yim. Yuav rov qab los yuav mus? Kuv xav tias wb twb tuaj txog no ces wb kuj mus kiag kom txog pem thoob Hais Yim. Yog tuaj tsis tuaj twb tuaj lawm ces wb mus kiag kom txog pem thoob Hais Yim, wb mus pw ib hmo pem thoob Hais Yim wb mam los no yog.